Илхзамату Хьаьжас олу бара, чӀогӀа къамел ду иза. Бераш, олу бара цо, хиндерг хаа хала дац шуна, олу бара. Хиндерг дуй, и хаа хала дац шуна, олу бара. Шу юха хьовсучарна хуур ду шуна, олу бара. Хиндерг. Бадрунгахь цигахь хилла болу тӀом бац, цигахь цхьа керста поэт волуш волу, цхьа керста стаг вуй, и йийсар вина, кера виъна-кх Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна. Цо хӀун до хаьа оцу стага? Делан Элчан дог кӀаддой цо цхьацца хӀумаш дуьйций. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, паргӀат вуьту иза. ПаргӀат вуьту иза Делан Элчано, дӀагӀо олу, йийсар волчуьра хьара а ваккхий, дӀавохуьйту. Юха Делан Элчано олу цуьнга: «Хьо поэт ву, хьайн стихаш цаьрца царна шен нах дуьхьал ма балахь, ша дӀавохуьйту хьо. Но и ма делахь, ша хьуна дош догӀун дийр дац», олу. Кхетий хьо? ДӀавоьду. ДӀа ма воъна, юха а шен болх дӀаболабо. Стихаш йоьшуш, Делан Элчан нах дуьхьал боху цо. Кхин а чӀогӀа керстанаш буй, уьш кхин а чӀогӀа дуьхьал боху. Стихаш йоьшуш. Стих ю цо адам тӀе ма озадой. ТӀаккха юха и стаг вуй, и стаг. Ухьудан тӀом болуш юха а кера волу. Ухьудан тӀом болуш юха а кера волу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийсаро хьалоцу иза. Ухьудехь, тӀам тӀехь юха а кера волу, шолгӀа кера волу иза Ухьудехь. Пленхьа воху иза. Эс метте ша хьалха лекхина йолу дутка юй, лакха дӀаволу-кх. Зурма ю шен хьалха лекхина йолу, зурма ю иза. Я РасулаллахӀ, дӀавахийта ша, иштта дара хьал, иштта дара хьал. Эс метте Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам. Хазачнаш олу Делан Элчано: «لا يلدغ المؤمن». Бусалба стаго шен ка ма тухуьйтийла олу-кх. Цхьана Ӏуьрга чуьра шозза. Бусалба стаго шен ка ма тухуьйтийла олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана Ӏуьрга чуьра шозза. То есть, Делан Элчанна хиндерг хиъна-кх цунна, хиъний? Муха хиъна? Хиллачуьнга хьаьжна. Хилларг хӀун ду? Иштта и зурма а лекхна дӀавахана вений, хӀун хилла? Юха шен болх байина цо. ШолгӀа кера вина иза, юха шен къинхетам бен боху цо. Ца воху Делан Элчано, хӀунда аьлча иза хир дуй хууш. Кхетий? Цундела Хьаьжас муха аьлла, Дала къинхетам цунна: «Хиндерг хаа хала дац шуна», аьлла, хиллачуьнга шу хьовсучарна. Масала, хьо цхьана стаго тешнабехк бина, хьуна цо юха тешнабехк бийр бу я бац, хьуна цо тешнабехк юха бийр бу я бац, хьуна хаа хала дац. ХӀунда аьлча цӀа биний цо, шолгӀа бан йиш ю цо. Цундела Хьаьжас хӀун боху, Дала къинхетам цунна: нагахь санна хьо цхьана стаго лелийнехь, цо хьуна тешнабехк бинехь, юха цуьнца кхин хӀума лело гӀерташ ву-кх хьо. Цигахь хиндерг дуй, хаа хала дац хьуна боху. Муха хуур ду? Хиллачуьнга юха хьажал хьо боху. Хезча цунах. Иштта хӀума ду.